Luka shapita 24. Dituku jalumingo pachacha ponso bakaji bafubaye kulukita bavane mafuta adipembu jimpe avobu balongolole kusangana bo muvobu bamane kumushedibwe kumushiku walukita kubwela bumulukita kadi nanshabu kusangana mu chitalu cha mfumu Yezu bavwa bapampakana kabayibamanye chakwenza ke bantu babidi bavwale bilamba bikenka kuba mwenekela bakajabu kuchina bina mapanshi ke bantu babidi abu kuba konkane muntu ujini moyo nujini mukeba munkachi mwa bantu bafo bwa chinyi kachena apa ukaji mubike kulufu nuvuluke myako ivo imu nuambila pachivoye mungalileya uvo munuambile ne bajine bwa kufila mwana wa muntu kujibenshi ba malumati bwa bamupopela kumuchi muchamakane kajine abike kulufu jiti kujisatu keba kajabu kuvuluka myako ya Yezu kumukabu kulukita kuye kulondela balongi jikumine umwe ne bantu bakwabu bonso byonsi bivo byenzeka bakajabu ke Maria wa kumakadala Yohane ne Maria mwende wa Yakob bakajiba kwabo bavanabo bavwa balondele bapostolo malu mushindu umwe kadi bapostolo bavwa bele mejine malu adi bakajabu batulondela kena mwakwenze kato nanku kabava bita bato kadi Petro kujuka kuyelubilu kulukita kuinangile yemu kumwana panshi amumikaba ya kujingila na ichitalu ke kuvinga na yepambelu ukema bikole munda mwende bwa biva byenzeka ditu kwadi balongi bebiji bava yekumusoko uva bubinyikane Emmaus uva mutanchi wa kilometre buji 11 ne Yerusalema bavwa bayukila pa byonsi biva byenzeke pachivabu bayukila belanga na meji Yezu kusemene pabwipi nabo wenda uya nabo munjila balongi bavo bamumona kadi bavo bubampofo kabayi mwakumujingulula ke Yezu kubebejene nujinwende nwelanga na meji fabo alukai balongi kuimana babunga mabikola umo wako dibu jende Kleopas kwambile Yezu ne mu Yerusalemu amuwewe ke uji kayimu manya malumanene ajimeze kamu matuku ajipansha Yezu kuba konkane malu ajimeze kemu malu kai balongi kumwanda munene malu avameze kele Yezu wa Munazarete uvo mwambi wa bukole uvo mubuleja kumijimu ivo iwenza ne kumyaku ivo iwakula vijamukulu ne bantu bonso kumwanyisha banfumu babatwangaji ne bakulu betu bava bamufila bwa kumushipesha nanku kumupopela bu kumuchi muchamakana tuvwa batekemenene yeye ke uji mwakufikula Israel kajilelo kukaji matuku asatu ajibyonso abi bimana kwenzeka bushuwa bakaji bakwabo bakutuji bavo batukemeshi lelo pachacha bavo baye kulukita kajikimba sanga na chitalu chendato nanku kupinga nabu batulondela kabiji muvo banjelo banviji mukulu baba mwenekele baba jaji kilene Yesu jine moy bane betu bakwabu bavo baye kulukita kusanga na bubyonsu amo muvu bakaji bam kajikaba baba mwene Yesu to nanku Yezu kubambilene nuji bantu bajikabayi mwakujingulula malu bidi binu kolela bwakuitaba lukasa byonsi bivo bambi banumanyishi Kristu kavoni bwakujansa kukenga nanku bwakubwere mu butumbi bwendanyi dibadi Yesu kubumvija byonso biva bafunde bwalu bwende mu mikanda ya chijila kutwadija ku mikanda ya Mose to ne kuyabambi bonso
bamane kufika pabwipi ne muswe kuva bubaya. Yesu kwenza bumuntu li muswe kutungunuka ne lwendo. Kadi balongi kumusengelela bambane. Shala kunetu bwalu butuku bukaju bwila. Nanku Yesu kubwela munzu. Kushala nabo. Kusombaye nabo kumeza. Kwangata jamu. Wele mvili mukulu twasakidila. Bashishe kujikosolola ye. Kubaba nyinaji. Kebobo kumutangila. Kumujingulula. Kadi Yesu kubajimina kwisu. Balongi kwambilanga na bune. Pavu Yesu tuambila malu munjila. Utumvuishe mikande ya chijila. Katuvu bumvu bukafe koshe munda mwetuanyi. Jaka mwe balongi kujuka. Kuvinga na ku Yerusalem. Kwinaku kusangana bubapostoli 11. Bungwile ne balongi bakwabo. Babambila ne. Bushuwa, mfumu mubika kubafwe, Simone mumumwane. Balongi babidi abuka bidi, kulondela balongi bakwabo malu onsongo menzeka munjila. Kabidi ne muvubajingula Yesu diba divoye ukosolola jampa. Pachivwa balongi bayukila, ke Yesu kuimana munkachi mwao. Kubela ye moyo ne. Bupole bwikala nenu. Kadi balongi bafo bachina, bazakala, bela mejine, tudiba mwana mukishi. Ke Yesu kuba konkane. Nujinu fampakana bwachinyi. Nujinwela mpata munda mwenu bwachinyi. Tangila ibyanza byanyi ni makasanyi. Semema. Ndengayi. Nujaji kamunji. Bwalu mukishika wene ne mubidi nasha mufuba. Bumunji nabyemu. Yesu wamba myakweyi. Kubaleje ibyanza ne makasende. Kadi balongi kabachivo bita bato. Bwalu bavone disanka dipite. Bakeme bikole be. Ke Yesu kuba konkane. Mwabeu. Nujine chintu cha kujanyi. Balongi kumufeshi chituva cha mushipa mukanga. Yesu kuchangata, kuchidya, bobu batangile. Bashishe kubambila yene. Myaku yimvo munuambila, banchivwa nenu yivwane, byonsi bivwa bubafunda mu mikenji ya Mose, ne mu mikanda ya bambi, ne ya misambu, bijine bwa kukumbana. Ke Yesu kubambulisha bwabajingula mikanda ya chijila, kubambila yene. Bavwa bafundene, Kristu ujine bwa kufu, bashishe kubika kulufu ditugudisa. Bajine bwa kulonga shebisamba byonsi mujine jenda. Kutwajije ku Yerusalema. Ne kujiyeka kudi bantu mwa kufeta bukora bwa kujilengeshi. Bwa mvide mukuru abashimishira mibi yabo. Nwenu nujine bwa kujajika byonso ebi. Mene nenu tumine chiwatatu wanyi mulayi. Kadi nushara muchimenga. Tone panu fwekela bukora bwa kulu. Bashishe Yesu kumuka nabu muchimenga. Kuyeva bwivi ne Betanya. Aku kwele ibyanza mulu. Ubere lupemba. Pachivoye ubere lupemba. Kumuka ye pavabubimane. Kumuambula bo mujulu. Kebobo kumukukwila. Kuvingana bo ku Yerusalem ne disanka dinene. Diba jonso bavatumbisha mvide mukulu munzu buwende.